Bonsoir à toutes et bienvenue dans l'émission Mizik Kréol avec Tessa. Et aujourd'hui, j'ai la chance d'accueillir une jolie kafrine marmay. Ah là là, mèt dé fé si podium la. Aurélie ! Bonjour Tessa, comment ça va ? Ça va et toi ? Écoute, ça va super bien, comme d'habitude, avec un plaisir. Moin lé la, à Télé Kréol. I fé plézir. Ah, ben, sé plézir retourné, parèy ke moin, mé kontan akèy aou si mon plato pou in foi, té. Ah la, mé kontan la, té. Ou sa mèt in ti lanfé ou pa ? Écoute, in bon ti lanbians. An plis, mi koné k'ou èm bien défoulé osi. Ah oui. Na kaz in bon lanbians ansanm. Toujours, toujours, toujours. Aurélie, dis-moi, tu viens d'où ? Alors, mi vien de Saint-Joseph, hein, donc lot koté, nou va dir, lé pa tro loin, hein. Pa tro loin. An tou ka, dan le sud. Voilà. Ah, toujour dir amoin, La Rényon lé pti. Donk, voilà, pou moin, tout péi parèy. Lé pti. Sé lé tou ron. Voilà. Voilà. Sa dan in sans ou sa dan lot sans, parèy. Et la chanson, c'est ton métier ou bien tu as un autre métier ? Alors non, c'est pas mon métier, malheureusement, ben, kom nou tout i koné, hein, kom nou koné, ben, aujourd'hui, lé konpliké de viv de la mizik, hein, à La Réunion, surtout à La Réunion. Donk, i rès avan tou in plézir. Épi, moin néna in ot métié a koté, on va dir in ti pé pli rantab, nou va dir. D'accord, ok. Et depuis toute petite, ou fé de la musique ou bien ou tonm dedan ? Alors, la mizik, oui, nou va dir depuis toute petite, moin la toujour été dedan, hein, donk, ma toujour shanté, ma toujour konpozé. Très tôt, hein, on va dir, les premiers textes ke moin la ékri, mavé 8, 9 ans. Ah ouais, quand même. Ah, quand même, voilà. Et maman, papa lé mizisien, non ? Non, lé pa mizisien, mé kom nou di, kom tout bon kréol, hein, li èm la mizik, lé dan le kèr, lé komsa. D'accord, ok. Voilà. Ah, moin, kan mi té pti, mi té rèv d'èt prinsès, moin, sa, moin, avèk mon bo sheval blan, la. Le sheval blan, défoi, nou atann toujour, par kont, hein. Ah ouais. I fini toujour an loto, ou trouv pa ? I fini toujour komsa. Et comment les parents réagissent aujourd'hui ? Mé ékout, ben, zot lé kontan. D'ailleurs, mi profit, hein, pass le bonjour, donk, a banna laba du koté de Saint-Jean, la fami, du koté de la Petite Île. In ti koukou azot. É banna lé kontan, banna i suiv amoin. Donk, ben voilà, i fé plézir. Voilà. D'accord. Mais bon, veut pas dire que la ville de Saint-Joseph est petite, mais je pense que tout le monde se connaît là-bas. Et quand on doit traverser chemin, là, I rekoné, i rekoné. Ah. Voilà. Apré, lé vré ke Saint-Joseph lé pti, hein. Sé vré ke kan ou koné pa, mé néna lé o, néna lé ba, néna la vil, néna kan mèm in bon fièf, nou va dir. D'accord. Néna in shanson ke ou la ékri na in ti moman, i apèl Oublie pas ton racine. Ton racine, voilà. C'est ça. I parl de koi, cette musique ? Alors, Oublie pas ton racine, kom le tit i di, hein, donk sé in morso i parl aou, ben, de nout kiltir, kom nou di, hein, nout langaz, nout kozé, nout manzé, tout zafèr. Moin, mi pans ke lé inportan de pa oublié, parske kom i di, nou koné ousa nou sava, mé défoi nou koné pa ousa nou sort. É pou konèt ousa nou sava, fo nou koné zistoman ousa nou sort. Exactement. Voilà, donk sé se morso-la, i parl in ti pé de tout sa, i parl in ti pé de, ben, de l'inportans ke néna, ke mi pans, hein, ke nou doi, ben, inkulké o zanfan zistoman se patrimoine-la, pou pa pèrd, parske si sé pa nou ki inkulk banna, ben, kisa va inkulké azot, tout simplement. D'accord. Et cette chanson-là, c'est toi qui l'as écrit ou pas ? Sé moin la ékri. Voilà, tout mon bann morso, sé moin la ékri. Tu es, comment on dit ça ? Auteur, voilà, compositeur, interprète. Ah, voilà. Bah, c'est bien ça. Bah, écoute, on fait un petit coucou à toute la ville de Saint-Joseph, d'ailleurs. In gro koukou azot tout. Et c'est parti avec le clip Oublie pas ton racine. Na défoi, kan mi pran le tan rogard la vi, kan mi pran le tan rogard koman la pou tourn La Rényon. Na défoi, kan mi pran le tan rogard midi, mon péi, moin na drol sansasion, li la pèrdi son fason. Na défoi, kan mi pran le tan rogard la vi, kan mi pran le tan gard mon péi, moin na kom présantiman. Plis i sava, kiltir kréol lé dan loubli. Tout sa ki fé nout tradision, li la pou fout dan le fon. Oté, oté La Rényon, ousa ti lé, oté kréol, ouv in pé ton zié. Oté, oté kréol, koman na fé, plis i sava, la pèrd ton lidantité. Oté, oté kréol, kosa ti fé, gard ton kiltir, té mèm la pou éfasé. Oté, oté La Rényon, sa moin lé né, plis nou balé, na pèrd nout lidantité. Nout marmay i sava lékol, i gingn pi koz kréol, la lang i mal, i rod pou fé la fol. Amoun na kari dési la tab, ali na sandwich dan son portab, koméla marmay i préfèr manz sa plito k son rougay. Ey, séga maloya pa mèm la po éfasé. Oté, oté La Rényon, sa moin lé né, plis nou va alé, na pèrd nout lidantité. Oublie pas ton racine de Aurélie. Aurélie, alors, il faut bien écrire Aurélie, c'est O, accent. Apostrophe, voilà, apostrophe. R E L Y. À la rigueur, si ou oubli apostrophe, pa grav, mé sé O R E L Y. D'accord, voilà. Mé i ékri pa konmsa. Non, ah non, bon, voilà, ou la fé in, moin la fé in ti pé orizinal, fo shanjé, voilà. Eh ben, elle est très originale, en tout cas. Voilà. Nou rès sinp dan in sans é nou lé orizinal dan in ot sans. Voilà. Et comment ça se passe, la production ? Alors, moin, mi travay avèk, ben, comme tout le monde, avec plusieurs studios, des studios différents, hein. En l'occurrence, le dernier morceau avec le studio Sanji à Saint-Joseph. D'accord. Voilà. Apré, sinon sa, ben, moin, ma pa manager, hein, donk mi travay par moi-même, mi démarsh par moi-même. Pour l'instant, moin la désidé de travay dan se sans-la. I se passe plutôt bien, donk mi kontinié. Voilà. Néna in proverb i di, vaut mieux être tout seul que mal accompagné, hein, donk, Apré, i vé pa dir ke moin lé pa ouvèr à toute proposition, hein, on ne sait jamais, si néna une bonne proposition, pourquoi pas, hein, voilà. Mais en tout cas, pour l'instant, ça se passe bien. Et puis, mi èm bien travay dan se sans-la parce qu'il permet à moi d'être libre, on va dire, tout simplement. D'accord. Et comment, èske la fine ariv défoi, bann pèrsone dan le shemin, i di, Aurélie, mi néna in tèks, èske ou vé pa intèrprété parce que voilà, èske ou gingn donn amoin in koudmin ? Èske la fine ariv aou sa ? Lé fine arivé, lé fine arivé, na bonpé de jan i di amoin sa, mé sé avèk plézir, hein. Si moin na du tan, si ma pa le tan, défoi nou trouv le tan. Apré, sé vré, mi pé pa fèr sa avèk tout le monde, mé sé vré ke sé toujour in plézir, défoi mèm doné in ti konsèy osi, hein. Défoi, sé pa forséman édé sur le texte, mé doné in konsèy, tout simplement sur la musique, bah, koman pozisionn anou, koman, bah, koman tout simplement ékrir, koman se poser sur scène. C'est des petites choses, mais que des fois, i èd bonpé. Donk sé toujour in plézir. Koman i di sa, le sel, le poiv, in ti pé de sel, voilà, konm in bon kari, sa. Exactement. Apré, nou lès mijoté é donn in bon zafèr. Et ou Kari mon konba, la, ça, c'est une histoire que tu as vécue ou bien ? Alors, mon konba, non, sé pa in istoir ke moin la forséman véki moin mèm, mé sé in istoir ki parl d'amour, hein. Oui, bien sûr. Donk, mi pans, mi èspèr ke nou tout, au moins une fois dans notre vie, nou la véki kékshoz de passionnel. Oui, mais je pense que tes chansons sont très, très reconnaissables quand les gens peuvent se permettre de mettre à la place de la personne qui est dans le clip. Voilà, voilà. Donc, je pense que oui, tout le monde a déjà passé par là. Mi pans, mi pans, voilà. Apré, néna dé ti klishé konmsa, hein, ke moin la mèt dedan la shanson, parske mi koné ke, ah, défoi, ou koné dan in morso, dan le kouplé, ou va rekonèt aou, dan le refrin, kamarad, dan tout la shanson, sera une autre personne, mais en tout cas, mi pans ke néna dé ti frazé, dé ti mésaz ke peu importe le moment de la chanson, ben, i fo, lé oblizé ke lé jan, na kèlkin i rekoné ali dedan, koi. Donk, voilà. Eh ben, tu sais quoi, je vais inviter toutes les personnes à lire entre les lignes que Aurélie a composé cette chanson. Ça s'appelle Mon combat. Mon konba zordi, sé nout lamour. Dan mon kèr, dan mon vi, sé ou mi vé tou lé zour. Mon konba zordi, mon amour, sé fèr tou lé sakrifis, lo rès tourn an fou. Dopi ke nou la rankontré, Sé fé tout lé sakrifis, lo rès otour mi an fou. Parske mon konba zordi, mé sé nout lamour. Dan mon kèr, dan mon li, sé ou mi vé tou lé zour. Mon konba zordi, mon amour, sé fé tout lé sakrifis, lo rès otour mi an fou, mi an fou. Sak té kroi pa an nou, la mèt baton dan nout rou, mi an fou. Moin lé pré pou kri partou, mon doudou, mi èm aou, parske mi an fou. Sak té kroi pa an nou, la mèt baton dan nout rou, mi an fou. Moin lé pré pou kri partou, mon doudou, mi èm aou. Mon konba. Alor, Mon konba, i parl d'amour, i parl d'un gars qui aime la tantine, que à la fin, na une surprise et tout. Donc, c'est ça, je pense. Tout à fait. Eh ben, non, mais franchement, la, ou té amoureuse, la. Ben, écoute, c'est le but. Après, si justement, si les gens la pu justement, ben, ressentir le message qu'on a voulu faire passer, c'est-à-dire un message d'amour, un message d'émotion, moin la éséyé du moins, ben, si la réisi, ben, i vé dir ke le pari té gagné. Voilà. D'accord, ok. Té, Aurélie, par kont, na in trik mi vé dir aou. Na in foi. C'est quoi ? Mi sava Saint-Joseph pou fé in prestasion. É mi rant dan in magazin. É mi voi aou. É du kou, mi koné osi, ouais, comme tout le monde, non, mé sa va, mi di, alors, comment il est ? Donc, la fille i di amoin bonjour et tout. É mi di, alors, ousa sa va, la, kosa ou fé ? É èl i rogard amoin, i di amoin, je suis pas Aurélie. Du kou, ma rogard, mi di, mais pourtant, c'est out portré, c'est out figure. Mi doi avoir, mi pans ke moin na la répons, en fin de compte. C'était quoi, alors ? Mais c'était ma sœur jumelle, sûrement, mi pans. Lé vré, ou na in sœur jumelle ? Ben oui, Émilie, d'ailleurs, mi pas aèl in gro coucou, Émilie. D'accord. Ben, koné kosa, moin té pa Aurélie la, ma parti. Ah, d'accord. Ma pa fé lésé. Bon. Mais bon, la di aou bonjour quand même. Oui, la di amoin bonjour. Elle était très gentille et tout. Ah, mais elle est pareille, moin, bon moun sa. Ah oui, ben, écoute, ben, bisous, hein. Excusez-moi, ma trompé la dernière fois, ben, voilà, ben, elle fait de la musique aussi, elle ? Alors, Émilie i dans plutôt. Voilà, elle est plus dansée. Moin, mi shant, èl i dans. Finalement, nou complète bien. Donc voilà, donc un gros coucou à elle. Ben, maman et papa doivent être contents, hein, chanteuse et danseuse, la famille est complète. Na tout, na danseur, na chanteur, na mèm mizisien, na mizisien, na tout zafèr. Nou gingn fé in ti lorkès ansanm. Eh ben, sé sa lé bien, mi trouv. Voilà. Comment, le monde musical, mais avec la famille. Voilà, avec la famille. Ok, ben ouais, ben, en tout cas, lé gayar son zafèr, lé gayar son fami, mi fé in ti coucou à tout le monde d'ailleurs, en plus, hein. Un coucou à zot. Surtout à toutes les fans de Aurélie. Aurélie, ou si nou na bezoin de ou pou in prestasion, koman nou fé ? Alors, koman nou fé sa ? Ben, nou sa directement sur la page bleue, hein, pour ne pas citer. Ouais. Ou bien, si mi pé lès in ti numéro de téléphone, peut-être. Oui, ou pé lésé, lès sa. Un petit numéro de téléphone, donc 06 93 06 30 89, 06 93 06 30 89. Et dessus, on a une page officielle. Voilà, donc, pareil, officiel. Donc, zot i tap Aurélie, comme nou di, tap bien, hein. Aurélie, O apostrophe R E L Y. Voilà. Si atann, normalement, ou trouvra pas, de toute façon. D'accord. Alors, mi sa poz la question que mi poz à tout le monde kan mi vien sur mon podium, enfin, sur mon plateau, mi sa di podium. Oh là là, Tessa, réveille-toi. C'est quoi le pire souvenir dans la musique ? Mon pire souvenir, nou va dir, c'était un peu à mes débuts. Voilà, à mes débuts, c'est oublier ses paroles sur scène. Oh. Alors ça, un trou, d'un coup. Lé vré ? Voilà, d'un coup. É la, ou di, oh, konmsa, alors, mi fé koi, hein ? Apré, ou komans, sé vré k'ou inproviz. Heureusement, nou na ankor l'inprovisation. Oui. É ou ariv kan mèm a rotonm si out pat. Mé mi pé dir, oh, ke le ti moman ke sa i dir, ou san vréman sèl, la. Ou san sèl, é mi pé dir, oh, ke sé in ti moman, mé dan out tèt, i dir lontan. Donc voilà. Ça y est, les secondes passent en minutes et les heures. Tout à fait. Et ton meilleur souvenir ? Mais écoute, meilleur souvenir, nou va dir ke une fois, ma la chanté, é lé vré ke ma vu une dame sur le morceau Doudou, justement, et cette dame-là navé les larmes aux yeux, en fait. Voilà. D'accord. Et à la fin du spectacle, en fait, èl la vni voir amoin é èl la di amoin konmsa, bah, écoute, ce morceau-là, en fin de compte, c'est comme si ou té shant pou moin, parce que c'est mon histoire. Voilà. É la toush amoin, parce que c'est vrai que, bah, souvent, nou ékri, comme i di, ou nou koné ki toush des gens, nou koné ki interpelle des gens. Exactement. Mais que vraiment quelqu'un a une émotion sur ce morceau é ki di aou, ou la ékri pou moin, ben, i toush aou, parce que la, ou rann kont ke finalement, parce k'ou fé la musique, lé bon, lé bien, lé super, lé merveilleux, quoi, tu vois. Exactement. É i èd, parce que la, moin, ben, justement, la èd aèl aussi à, on va dire, à comprendre certaines choses. Et puis, kan li shant morso-la, quelque part, non, i rann pa èl tris, i rann aèl plutôt positive, parce que, ben, li komans un petit peu sortir la tête de l'eau, ben, la fé plézir amoin. Eh ben, voilà. Écoute, on va faire plaisir à cette dame et surtout à des fans qui doivent sûrement nous regarder. C'est parti avec le clip Doudou. dan la vérité. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Mi vé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. Doudou, tout bann moman nou la pasé. Doudou, malgré le tan, poura pa oublié. Doudou, di amoin vréman, si fo viv shakinn son koté. Doudou, si na pi rien pou konstrui. Doudou, alon éséy gard lé méyèr souvnir. Doudou, si na pi lamour, mi kroi i vo myé parti. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Mi vé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. Parl amoin, ésplik amoin, poukosa tousa la arivé. Mi gingn pi kontinié, moin lé fatigé ploré. Parl amoin, koz èk moin, mèm si mi èm atoué. Olié kasé, brizé, si fo séparé, moin lé pré pou aksèpté. Parl amoin, ésplik amoin, poukosa tousa la arivé. Mi gingn pi kontinié, moin lé fatigé ploré. Parl amoin, koz èk moin, mèm si mi èm atoué. Olié kasé, brizé, si fo séparé, moin lé pré pou aksèpté. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Mi vé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. La di aou, Doudou, reviens dans la case. Oh, sa lé bon, sa, hein ? Ça aussi, c'est une chanson que tu as écrite par rapport à tes émotions et tout. Oui, voilà, par rapport à mes émotions, et encore une fois, voilà, comme il dit, hein, par rapport à des histoires que mi pans ke nou tout i pé viv, voilà, hein, donc, ben, elle parle plutôt d'une relation qui se finit, hein, contrairement à mon combat, hein, donc, ben, i di k'na pi lamour dan la kaz, mé vo myé tourn la paz, mais de façon, on va dire, adulte, hein, donc chacun sa va son côté. Et puis, ben, nou gard des bons liens s'il faut. Ça, c'est des choses, des belles paroles à retenir, parce que certaines relations ne se finissent pas très bien et des fois, ça part dans tous les sens. Tout à fait. Et il est un peu dommage, il est un peu dommage, voilà. Alors qu'on ne vit qu'une fois. On ne vit qu'une fois, la vie est courte, voilà. Il faut profiter de sa vie, ça c'est le dicton d'aujourd'hui, ça. On vit une seule fois, alors vive votre vie, s'il te plaît. Bon. Et surtout, toujours garder le smile, le sourire, il est important. Avec Tessa, on a toujours le smile. Aurélie, merci beaucoup. Merci à toi, Tessa. La prochaine fois, ramèn anou avèk ou. La prochaine fois, ma ramèn ma sœur, épi ma ramèn osi in ti gitar, in ti kayanm, nou va mèt in ti lanbians ansanm. Super. Voilà. Sa, mi ador sa, koman bann zartis i vien avèk zot instriman. Té sa, mon truk, voilà. Sa té, la, avèk mon téléfone, non. Mais bon, bref, aujourd'hui, bon, Aurélie, elle est venue simplement se présenter. Elle aura encore d'autres trucs. Il y a d'autres trucs qui arrivent ou pas ? Oui, d'autres dates qui arrivent, hein, donc mi pans ke nou nora lokazion d'en parler, hein, donc, comme il disait, si jamais pour les mariages, et cetera, anniversaire, si tu veux contacter moi, ben, c'est le numéro que m'a laissé, ou sur la page bleue. D'accord. Et puis, ben, encore pas mal de surprises, en tout cas, pas mal de surprises en musique. Voilà, mi di pa plis. Nou pé parl de album ou pa ? Pa pou le moman. Pa pou le moman, mé an tou ka, sur certains titres, des petites surprises. Mé mi di pa plis. É nouvo klip. Ah, moin, mi fouy, moin. É nouvo klip osi, voilà. Ah, trouvé, ma trouvé. Pour les mois à venir. Té sa, toujours dernier mot, de toute façon. Donc voilà. Aurélie, merci beaucoup. Merci azot, merci à Télé Kréol. Merci. C'était vraiment un plaisir, comme d'habitude. C'est avec plaisir qu'on t'accueillera la prochaine fois. Nou ramèn gitar. Lé bon, lé bon. Allez, c'est parti pour l'agenda culturel. Le 6 et le 7 avril, la nuit de l'impro, c'est la Cité des Arts, à ne surtout pas rater. Rendez-vous sur Saint-Denis. Le 7 avril, au gymnase de Belle-Pierre, le club de boxe de Belle-Pierre vous donne tous rendez-vous pour le chapitre 4. Le 21 avril, le concert de René Lacaille se passera, ça se passera, mi gingn mèm pi parl fransé ni kréol. Ah là là, foutu té sa, hein. En tout cas, voilà, le concert de René Lacaille, ça se passera au théâtre de Jean Fleury, en plein air. Et bien sûr, n'oubliez pas, le 14 avril, c'est le jour de l'antamoul. Ting, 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 ting. En tout cas, merci à toutes. C'est parti avec la nouveauté d'aujourd'hui. On part avec le M, je crois. Je crois qu'il s'appelle comme ça, hein. Le M, Mon kèr bat vit. Alor, èske zot i èm lé sirpriz ou pa ? Sèl-la, a kou sir, zot sa kifé de malad, de malad, malad. Sa la mèm, sé le M. Big up DJ Skunk. Tu m'entends ? C'est l'évadé du Nevada qui s'évada dans la vallée, dans la vallée du Nevada qu'il dévala pour s'évader sur un vilain vélo volé qu'il a volé dans une villa et le valet qui fit voler vit l'évadé qui s'envola. Si l'évadé du Nevada s'est évadé dans la vallée, c'est qu'il pensait qu'on l'y verra, il voulait pour se lever. Le divan de la diva qui vit l'évadé s'affaler, mais quand le valet le vit là, il se mit là pour l'éviter. Hey ! What a thing, what a thing, thing, thing. What a thing, thing. Mon kèr bat vit. What a thing, what a thing, thing, thing. What a thing, thing. Je vais tout péter. What a thing, what a thing, thing, thing. What a thing, thing, thing. What a thing, what a thing, thing, thing. What a thing. Ékout sa. Mon kèr bat vit. Je vais tout péter. Tu m'entends ? Mon kèr bat vit. Je vais tout péter. Mon kèr bat vit. Je vais tout péter. Mon kèr bat vit. Skunk va tout péter. Tu m'entends ? C'est l'évadé du Nevada qui s'évada dans la vallée, dans la vallée du Nevada qu'il dévala pour s'évader sur un vilain vélo volé qu'il a volé dans une villa et le valet qui fit voler vit l'évadé qui s'envola, s'envola, s'envola. Tu m'entends ? Je vais tout péter. Et voilà, c'était le clip de Yem avec son titre Mon cœur bat vite. Ah oui, son kèr bat vit. Mi pé dir aou li bat vit. Oh, la voi i bat vit, Aurélie ? Lé bon, normal. Ça va alors ? Voilà, tro vit pa bon non pli, tro lan pa bon, tro vit pa bon. Zis konm i fo. Mi san son shéri i doi atann ali déor. Sé pou sa li koz konmsa. Ah ouais, deviné. Ah ! Sur ce, bisous à toutes. Nou artrouv.